Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi kita ini. Hadis nomor 8. Haddatsana Sufyan bin Waqi' qala haddatsana Jumayy' bin Umair ibn Abdurrahman al-Ajli imla'an 'alaina min kitab. Di beliau Sayyid Jumayy ini mendiktekan dari kitab beliau. Qal haddatsani rajulun min Bani Tamim min waladi Abi Halah zauji Khadijah yukna Aba Abdillah. Keterangan ini didapat dari putranya Abi Halah. Abi Halah itu adalah suami Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha sebelum menjadi suaminya Rasulullah SAW. Namanya dipanggil Aba Abdillah. Putranya Abi Halah ini dipanggil Aba Abdillah. Abu Abdillah. Ani banin di Abi Halah. Ani Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Qala Sa'altu Khalid bin Abi Halah kana wasafan an hilyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini diriwayatkan oleh Sayyidina Hasan bin Ali. Beliau pernah bertanya kepada Khalid. Khalid itu paman tapi dari pihak ibu. Jadi paman tapi dari pihak ibu. Namanya Hinda bin Abi Halah. Beliau itu pandai sekali menyifati kebagusan atau ketampanan dari Nabi Muhammad SAW. Wa ana ashtahi an yasifani minha syai'an ata'allaqu bihi. Kata Sayyidina Hasan, aku ingin sekali beliau menyifati sesuatu sedikit saja dari sifat-sifat Nabi Muhammad SAW yang sifat itu berhubungan dengan beliau. Faqala, kemudian pamannya Sayyidina Hasan bin Abi Halah itu berkata, menceritakan sifat-sifat itu kepada Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhman mufakhkhama. Fakhman itu besar. Jadi badannya besar, kekar. Mufakhkhama, organ-organnya itu juga kekar. Jadi besar. Ya talak lahu wajhuhu talatu al-qamari lailatal badr. Sementara wajah beliau itu bersinar sebagaimana sinarnya rembulan ketika padang bulan. Lailatul badr ketika padang bulan itu kan bulan purnama pas lagi terang-terangnya itu seperti wajah beliau. Jadi munculnya sinar atau cerahnya wajah beliau itu seperti bulan purnama. Atwala minal marbu'. Beliau itu lebih tinggi daripada orang-orang biasa. Orang-orang yang sedang-sedang saja. Jadi lebih tinggi sedikit daripada orang-orang pada umumnya. Tapi wa aqsara minal musyaddab. Tapi tinggi beliau itu lebih pendek. Lebih pendek daripada orang yang punya tinggi menjulang. Di antara orang-orang sebaya, di antara para sahabatnya itu beliau lebih tinggi.
tapi masih kalah tinggi dengan orang yang punya tingginya menjulang. Kemudian azimal hamah, beliau punya kepala yang agung, yang agak besar. Kepala beliau itu agak besar, sesuai dengan tubuh beliau yang besar tadi. Jadi tubuh beliau besar, kepala beliau juga besar. Rajila syari, rambut beliau itu bergelombang dan tersisir rapi. Gelombang atau ikal tersisir rapi. Rajil itu berarti ikal dan rapi. Ini faraqat aqiqatuhu faraqaha. Ketika rambut beliau bisa dibelah, itu beliau membelah rambutnya, belah tengah. Aqiqah itu asalnya dari makna aslinya adalah rambut yang dipotong. Makanya bayi itu diaqiqahi, yaitu dipotong rambutnya, kemudian diberi nama dan disembelihkan kambing untuknya. Hanya aqiqah itu adalah rambut beliau. Ketika rambut beliau bisa dibelah, beliau membelah rambut belah tengah. Wa illa fala, tapi jika tidak bisa dibelah maka ya tidak dibelah. Karena ada komanya. Jadi menurut Imam Bajuri, syarah hadis ini, pensyarah penjelas hadis ini, itu ada koma wa illa fala. Tapi ada juga yang membacanya terus wa illa fala yujawizu sya'ruhu syahmatahu. Kita baca komanya wa illa fala, jika tidak bisa dibelah maka beliau juga tidak membelah rambutnya. Yujawizu sya'ruhu syahmata udunaihi. Rambut beliau itu sampai ke panjangnya sampai ke ujung telinga. Ujung telinga. Syahmata udunai itu ujung telinga yang biasanya kalau perempuan diberi tindik, diberi anting, itu namanya adalah syahmah. Telinga yang lembut, tidak ada tulangnya, itu namanya syahmah. Jadi rambut beliau itu ada kalanya panjangnya sampai ujung telinga. Idza huwa waffarahu, ketika rambut beliau itu jadi wafrah. Kemarin yang sudah saya jelaskan, ada wafrah, kemudian ada limah. Wafrah itu sampai ujung telinga, kemudian limah di bawahnya telinga, dan jumah sampai ke pundak. Ketika wafrah berarti sampai ujung telinga. Kemudian azharul launi, warna kulit beliau itu azhar. Azhar itu cerah. Kemarin disebutkan asmar, putih kemerah-merahan, jadi cerah. Wasi'al jabini, kening beliau atau jadi kening batok itu lebar. Dahi beliau atau kening beliau itu lebar. Kemudian azajjal hawajibi, azajjal hawajibi, sementara alis beliau itu panjang, tipis dan melengkung. Azajjal hawajibi, kedua alis beliau itu panjang, tipis, melengkung. Sawabigo itu juga panjang melengkung. Sawabigo panjang melengkung. Fi ghairi qarnin. Fi ghairi qarnin itu maksudnya hampir bertemu tapi tidak nyambung. Hampir bertemu di tengah-tengah ini alis beliau. Hampir bertemu di tengah-tengah tapi terpisah, tidak nyambung. Alis beliau panjang melengkung
tipis, hampir bertemu di tengah, tapi tidak nyambung. Riwayat Bukhari. Bainauma irqun. Di antara kedua alis ada urat, atau tempat keluar keringat. Irqun itu urat atau tempat keluar keringat di antara kedua alis tersebut. Yudirruhul ghadab. Urat ini akan kelihatan atau akan keluar keringat ketika beliau menahan amarah. Jadi Nabi itu paling kuat menahan emosi, menahan amarah. Ketika beliau emosi, ketika beliau marah, itu beliau diam, tidak berkata-kata. Tapi kelihatan dari raut muka beliau, dari wajah beliau, itu di sini ada urat atau ada tempat keluar keringat yang akan muncul ketika beliau marah. Jadi beliau kuat sekali menahan amarah. Tapi akan kelihatan di antara kedua alis beliau. Makanya kalau kalian sedang marah, kalau lagi berdiri, saya akan langsung duduk. Kalau lagi duduk dan emosi saya ngempet, meluap-luap, arep ambrol, itu usahakan diam. Jangan sampai keluar kata-kata dari mulut. Biasanya orang kalau marah kemudian dia keluar kata-katanya, mulai ngomong, itu omongannya sangat menyakitkan hati. Makanya ketika marah usahakan diam. Enggak gitu ya wudu, kemudian sholat agar amarah kita segera bisa diredam, segera hilang. Itulah beliau Nabi itu ketika menahan amarah, menahan emosi itu kelihatan dari urat di antara dua alis. Kemudian aqnal airnain, beliau punya dua hidung. Dua, maksudnya lubangnya kan dua. Aqnal airnain, dua hidung yang mancung. Jadi bentuk hidung beliau itu mancung tapi tidak panjang-panjang amat. Jadi mancungnya itu tengah-tengah sini agak panjang, kemudian bawahnya itu melengkung ke dalam lagi. Jadi yang lebih panjang itu yang tengah, kan ada tulang hidung. Tengah-tengah hidung itu beliau melengkung ke atas, kemudian bawahnya melengkung lagi ke bawah. Itu namanya aqnal airnain. Lahu nurun ya'luhu. Dari hidung itu seakan-akan kelihatan berkilau-kilau, bercahaya. Dari hidung itu kelihatan bercahaya. Saking kuatnya cahayanya, yahsabuhu man lam yata'ammalhu asyam. Yahsabuhu man lam yata'ammalhu asyam. Ini saking mancung, kemudian cahayanya itu berkilau-kilau di hidung beliau. Itu orang yang tidak memperhatikan akan menganggap hidung beliau itu bengkok, padahal tidak bengkok. Itu tadi loh, yang tengah itu tinggi tapi mancung, kemudian bawahnya itu kembali lagi melengkung ke dalam. Jadi orang yang tidak memperhatikan dari kejauhan itu menganggap hidung beliau itu bengkok, padahal tidak bengkok. Kemudian kasalihiyah, janggut beliau atau janggut ini jenggot beliau itu sangat lebat tapi rapi. Kasalihiyah, janggut beliau lebat tapi rapi. Kemudian sahlal khaddain, pipi beliau itu rata.
tidak tembem. Gigi beliau rata, tidak tembem, dan juga tidak naik begini, ini rata. Kemudian dhali'al fami, mulut beliau itu lebar, mulut beliau lebar. Makanya ketika mengucapkan sesuatu itu kata-kata beliau terdengar sangat jelas. Yang mulutnya lebar ketika mengucapkan sesuatu, kata-kata yang meluncur dari lisan beliau itu terdengar jelas. Kemudian mufallajal asnan, mufallajal asnan, gigi beliau itu rapi dan tidak rengket, tidak berdempet-dempetan, tapi ada jaraknya sedikit. Jadi gigi beliau rapi, tapi di antara gigi satu dengan gigi lainnya itu agak berjarak, jarak sedikit. Saya agak renggang, tidak saling berdempet-dempetan. Kemudian daqiqal masrubah, daqiqal masrubah, beliau itu punya bulu dada yang lembut, bulu dada lembut. Ka'anna munuqahu jidudum ya fi sofa'il fiddah, ka'anna munuqahu jidudum ya fi sofa'il fiddah. Leher beliau itu jenjang, ka'anna munuqahu jidudum ya, leher beliau jenjang seolah-olah lehernya boneka yang bagus. Saking jenjangnya seolah-olah lehernya boneka yang bagus, kemudian berkilau-kilau seperti perak. Leher beliau itu jenjang seperti leher boneka yang bagus, kemudian berkilau-kilau sebagaimana di sofa itu, sebagaimana kilaunya perak. Mu'tadilul khalqi, mu'tadilul khalqi, badan beliau itu seimbang, antara kanan dan kiri itu seimbang, serasi. Kemudian badan beliau juga berisi. Berisi itu tidak kurus tapi juga tidak gemuk, tidak gemuk-gemuk amat. Kemudian mutamasik, organ satu dengan organ lainnya itu saling berkaitan erat, saling mencengkram kuat. Jadi antara tangan dengan bahu beliau itu saling mencengkram kuat. Pokoknya antara persendian itu saling mencengkram kuat. Sawa'ul batni was sadri, antara badan dan dada beliau itu rata. Antara badan dan dada beliau itu rata. Jadi perutnya tidak offset. Kayak sebagian dari kita kan perutnya offset. Kalau beliau itu dada dan perut rata. Kalau saya dada dan perut malah cekung. Aridus sadar, aridus sadar, beliau punya dada yang bidang. Dada beliau itu bidang, lebar. Kemudian ba'iduma bainal mankibaini, antara ujung pundak satu dengan ujung pundak satunya, antara kedua ujung pundak itu sangat lebar, sangat jauh. Jadi makanya dada lebar, kedua pundak juga jauh panjang. Ini antara kedua pundak itu panjang. Bang itu ma bainal mankibain. Kemudian dohmul karadisi,
tulang belulang beliau itu gede, tebal. Tulang-tulangnya tebal, panjang, sampai ujung, kan isinya ada persendian. Persendiannya itu juga gede, tebal, ujung-ujung tulang. Kemudian anwarul mutajarrodi atau anwarul mutajarridi, sekujur tubuh beliau yang tidak, al-mutajar itu tubuh yang tidak ada bulunya. Jadi sekujur tubuh beliau yang tidak ada bulunya itu anwar, itu terlihat cerah, akan-akan keluar cahaya. Mutajarrid itu bagian tubuh yang tidak tumbuh bulunya. Dan mayoritas tubuh beliau memang tidak ada bulunya, kecuali yang telah disebutkan. Makanya tubuh beliau itu bersinar, cerah. Kemudian mausulu ma bainal labbati was-surrati bi sya'rin yajri kal khatti. Bainal labbah, labbah itu ini di bawahnya leher, itu namanya labbah. Cekungan itu. Bawah leher itu namanya labbah. Itu sampai pusar itu tersambung. Hanya Rasul itu labbah ini cekungan di bawah leher sampai pusar itu tersambung dengan bulu dada. Bisya'rin mausulu, tersambung, ma bainal labbah wasurrah, tersambung bisya'rin dengan bulu dada, ya jari kal khatti. Bulu dada ini seperti garis lurus dari labbah sampai surrah, dari bawah leher sampai pusat. Kal khatti, seperti sebuah garis. Arif tadaya ini wal batni ma siwa dzalik. Kedua, dada beliau itu bersih, tidak ada bulunya. Ari itu bersih tanpa bulu. Kedua dada bersih tanpa bulu. Begitu juga perut beliau itu juga bersih tanpa bulu. Masih wadali, kecuali yang telah disebutkan. Kemudian asy'arud dira'aini wal mankibaini, asy'arud dira'aini wal mankibaini, kedua lengan beliau sampai pundak, dua lengan sampai pundak itu ditumbuhi bulu-bulu halus. Asy'ar, tumbuhi bulu-bulu halus mulai lengan ini sampai pundak. Kemudian wa a'alis sadri, a'alis sadri, dada beliau itu terangkat dari tegap, kan kayak orang loyo kan gini, beliau tegap. Tawiluz zandaini, kemudian dua tangan beliau, zandain itu mulai sini, siku sampai tangan ini zandain, itu panjang. Jadi tangan beliau itu panjang, mulai siku sampai ini telapak tangan, itu namanya zandain. Kedua tangan beliau itu panjang. Kemudian rahbur rohati atau rahbur rohi, di sini rahbur rohi, di situ rahbur rohat. Rahbur rohati, kedua tangan beliau itu lebar, rahbur rohat. Tangan beliau lebar, maksudnya tangan ini, tangan yang ada jarinya. Dua tangan beliau itu lebar. Satnul kaffaini wal qadamain, satnu itu tebal, berisi. Jadi kedua telapak tangan, kaffain, kedua telapak tangan, wal qadamain, telapak kaki itu tebal, berisi.
tapi kulitnya lembut. Sajnu, dua telapak tangan, kedua telapak kaki itu tebal berisi, ada dagingnya. Sa'ilul atrafi, kemudian jari-jari beliau atraf, jari-jari beliau itu ramping dan panjang. Sa'il, ramping dan panjang. Jari-jari beliau ramping dan panjang. Au qala sya'il atraf. Ini ada dua riwayat. Rawinya ragu antara sa'il atau sya'il, maknanya sama. Jadi jari-jari beliau itu ramping dan panjang, sa'il atau sya'il. Kemudian kumsanul akhmasaini, kumsanul akhmasaini. Tahu kaki-kaki itu kan kalau napak ke tanah itu ada rongganya, itu namanya akhmas. Rongga yang enggak nempel di tanah itu namanya akhmas. Jadi rongga telapak kaki beliau itu tinggi, kumsanul akhmasain. Jadi ketika menapak gini kelihatan rongganya tinggi. Rongga telapak kaki akhmas, rongga telapak kaki tinggi, kumsan. Kemudian masihul qadamaini, telapak kaki beliau itu sangat halus, masih sangat halus, bersih, tidak ada retak-retaknya. Dengan yang tungkak tumit itu kan kadang ada beberapa orang ujungnya retak-retak. Ada juga yang sing kaine ning sawah biasanya ujungnya itu tak kasar. Kalau punya Rasulullah SAW itu sangat halus, telapak kaki mulai ujung kaki sampai tumit itu kulitnya sangat halus. Sampai-sampai yambuan humalma, ketika kesiram air itu air seakan tergelincir, sampai halusnya air itu bisa tergelincir di telapak kaki beliau, saking halusnya kulit telapak kaki. Jadi begitu kena air, itu air tidak meresap ke dalam kulit, tapi kena kulit langsung tergelincir. Makanya kalau air langsung tergelincir itu tidak gampang menimbulkan bau. Kalau sampai air kok meresap ke dalam kulit telapak kaki, mari ngono dipasangi kaos kaki ambune ra karuan. Bisa menjadi obat bius. Makanya lebar wudu, bar kena banyu itu dikeringkan dulu kakinya, jangan langsung dipakaikan kaos kaki. Oh, marai jadi obat bius. Kemudian idza zala qal'an atau qil'an, bisa qal'an, qil'an. Idza zala ketika beliau berjalan dan mengangkat kaki, zala itu maksudnya ketika beliau mengangkat kaki berjalan, itu beliau angkat kakinya dan tidak diseret-seret. Jadi ketika beliau berjalan tuh kakinya diangkat. Kemudian yahtu takafiyan, ketika beliau melangkahkan kaki itu langkahnya sigap, lincah, benar-benar diangkat kaki beliau. Wayamshi haunan, beliau ketika berjalan itu berjalan dengan tenang, meskipun kakinya diangkat itu enggak kemudian dijlok blok enggak, tapi ya tetap beliau melangkah tanpa suara. Hauna itu melangkah berjalan dengan tenang,
tanpa suara. Nggak kayak kita jalan kok srak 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 atau kayak jalan ketepak ketepak ketepak, atau seperti baris tapi langkah tegap maju jalan kan brok brok. Kalau beliau jalan tuh ya meskipun diangkat tapi begitu menaruh tapak kaki di bumi itu tanpa suara, jalan sikap tapi tenang. Yamshi haunan, berjalan dengan tenang. Kemudian dari misyati, langkah beliau itu panjang atau lebar. Langkah kaki beliau itu panjang, tapi nggak dibuat-buat, nggak maksa. Meskipun langkah beliau panjang, tapi nggak maksa, tidak dibuat-buat. Idza masya ka'annama yanhattu min sabat. Ketika beliau berjalan itu seolah-olah turun dari dataran tinggi. Idza masya ka'annama yanhattu min sabat. Ketika berjalan seolah-olah beliau jalannya turun dari dataran tinggi. Wa idza iltafata jami'a. Ketika beliau menoleh itu menoleh dengan seluruh badan. Ini kemarin sudah diulang. Jadi itu menunjukkan penghormatan. Tidak hanya menoleh kepala, apalagi cuma mata. Dipanggil menoleh cuma mata, lirik-lirik doang. Itu namanya empina, menyek. Beliau ketika dipanggil itu semuanya, mulai kepala sampai kaki itu semuanya menghadap yang memanggil. Khafidut tarfi, pandangan beliau selalu merunduk. Pandangan merunduk. Nadharuhu ilal ardi aqwalu min nadharihi ilas sama. Pandangan ke bumi itu lebih sering, lebih panjang daripada pandangan ke langit. Jadi beliau lebih sering merunduk daripada mendongak. Itu tanda ketawaduan, tanda rendah hati, tanda beliau itu orang yang sangat bersahaja. Jarang mendongak. Terus apalagi angkuh itu beliau jarang, bahkan mungkin tidak pernah, karena pandangannya selalu merunduk ke bawah. Kalau kita pandangan merunduk ke bawah boleh duit ceblok. Tapi kalau beliau enggak, jullu nadharihi al-mulahadhah. Sebagian besar pandangan beliau itu adalah al-mulahadhah, merenungi, kemudian mencatat, mengamati. Jadi meskipun pandangan beliau ke bawah, itu sebagian besarnya, mayoritasnya untuk merenung, untuk mencatat, atau untuk mengamati dengan seksama. Bukan golek duit ceblok, bukan cari sesuatu yang bisa diambil, tapi pandangan beliau itu untuk mengamati, senantiasa berkontemplasi. Kalau bahasa keren, kontemplasi, senantiasa memikirkan, oh ini semuanya adalah ciptaan Allah, berarti saya wajib menghormatinya, menyayanginya, berarti saya wajib bersyukur kepada penciptanya. Yasuqu ashabahu, ketika beliau berjalan itu meskipun beliau pemimpin ya, itu jalannya bukan kok jalan duluan gitu, tapi beliau menggiring para sahabat. Jadi sahabat itu diperintahkan silakan jalan dulu. Para sahabat beliau itu dipersilahkan untuk jalan lebih dulu. Jadi beliau menggiring para sahabat. Kalau pas rombongan itu beliau mengamati dari belakang, jadi mengawasi dari belakang.
Kemudian waya beduru man laqiya bisalam. Itu apa? Waya beduru apa waya bedau? Ada riwayat waya bedau, ada waya beduru ya. Ditulis di bawahnya balasnya. Waya beduru man laqiya bisalam. Ketika beliau bertemu orang lain, itu selalu beliau yang mulai menyapa. Selalu beliau yang mulai muluk salam, mengucapkan salam. Jadi ketemu siapapun, beliau dulu yang menyapa, beliau dulu yang mengucapkan salam. Itu menunjukkan bahwasanya beliau itu sangat ramah kepada orang lain. Siapapun yang ditemui, beliau selalu yang lebih dulu menyapa. Itu adalah ciri-ciri fisik dan juga sikap akhlak dari Nabi Muhammad SAW. Ya, kita tiru semampunya. Sing wis kawan bayi ra iso niru ya gak usah ditiru. Gak perlu operasi plastik. Tapi yang tingkah laku, tindak tanduk beliau yang bagus-bagus itu sebisa mungkin kita tiru. Kalau nggak bisa semuanya, ya sebagiannya saja. Pokoknya kita benar-benar berusaha untuk meniru beliau. Mulai dari hal yang paling kecil, syukur-syukur semua tingkah laku beliau itu kita tiru agar apa? Kita sebagai umat beliau benar-benar bisa menjadi representasi, bisa menjadi wajah dari umat beliau, yaitu umat yang penuh kasih sayang. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Al-Fatihah. Akhirnya dengan bagian kafaratul majlis, subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.